pag sinabi ko, hey, 1, 2, 3, Team Mogi, okay? Ako yung hey, 1, 2, 3, Team Mogi. Lord God, this opportunity for us na to be here inside the TV house. Guide us, Lord God. Now we will try our best. And sana, fun game, pero at the same time, focus. And thank you so much, Lord God, for everything, for this day, Lord God. Kaya mo kami kailangan natin dalawang sana sets. makuha namin yung ball na tama. Guys, Obvious, kailangan as dalawang set yung makuha Yes. natin. Enjoy lang ha. Tapos yung mga notes na binigay ko, remind nyo lang. Tapos let's go, play lang, enjoy. Tara! Hey, 1, 2, 3! Team Mogi! Yes! Wow! Game na ba? Okay na? Game na ba? Wala pa. Tejed. Abot. Nice one. Yung position kanina, yun yung position natin. Yun na, dito ka. Okay, sige. Doon. Game na ba? Hindi Game na. sila perfect. Ayan na binabawas. Wait lang. Hit, no? Tigas. Sige pa. Buwasan Tigas ako. talaga niya. Buwasan na ako. Kanina kasi sobrang Kaya sa lambot. dumating sakit eh. Kaya nila siguro inanuhan. Bechi eh. Sige, Pin ba yan? Pag-art Pin. chin. Pwede ba yan? Okay lang yun. Hindi pwede ganon? Okay na siguro. Okay na Double. siguro. Dapat. Hindi pwede. Dapat double. Ito lang. Ito lang. Okay na to. Okay na. Okay na to. Ah, shit. Huwag ka kukuha tigit dito. Hindi pa. Kung tama yung bola. Tama Sige. yung bola. Ay, hindi pwede. No. Yun. Wala pa naman, di ba? Pwede sumali. Pwede pa, go, go, go. Kamili kung kaya mo ha. Na dalhin sa harapan. Ha? Para adjustay ka na lang. Huwag ka mag-hesitate. Bigat. Okay. Game na? Patingin din. Okay, let's go. Patay, Barbie, babe. ano ka Buwasan muna? ako. Yan. Position, girls. Ay, pa rin. China. Yeah. Jai. Jai. Tapos ball. Go. Good luck! Girls, ha? Kuha lang ng ball. First ball, lalo na first ball. Kuha lang. Enjoy lang Ay, for sure pa. Enjoy lang. Hello. Galing. Service na lang. Tapos pag nagpita yung referee, tsaka lang kayo magsa-service. Pag pumita yung referee, Saka lang ba? magsa-service. Tara! Ayan, pag pumita siya. Outside. Outside. Hey! Hey, nice one. Get. Akin na. Nice one! Hey! Abang lang girls ha. First ball ha. Abang lang sa balik. Abang lang sa balik. Okay lang. Yay! Tara! Go, guys! Okay na, sir. Kuha tayo bola! Tara! Receive lang daw. Kuha bola! Camilo. Camille. Nice one. Hey. Nice one, Service, girls. tara, Okay. go service! Tina. Focus, girls. Kaya Kuha. niyo yan. Kunin mo. Good. Over! Over! Yun. Sige! Go! Go back! Okay. Balik. Kuha. Yun. Kunin mo! Sige! Take her.
ka tayo. Kisses, kumalma ka. Kisses, kalma. Kalma ka, kalma. Good. Okay. Wala na. Ikaw, Princess. Ate Tin. Okay. Go tayo. Sige, kayo sa harap ka. Outside. Sige, go lang. Inside. Sige, go. Butas. Yan, kaya mo lang. Dito. Balik ako. Balik. Kaya tingin ka sa bola. Tingin sa bola. Sumatat. Wala pa, tara. Go, girl! Kaya. Focus. Outside. Natamaan sa level para. Get the ball! Heaven, palit kayo. Sa'yo dinadala yung bola. Palit kayo. Temay, palit yun. Palit. Temay, harap doon. Temay, palit kayo. Ako na. Temay, baliktad yung pwesto mo. Temay, mali yung pwesto mo. Temay. Bal. Temay, mali yung pwesto mo. Wala kayo. Uy, tara, go. Dito ka dapat to. Diba dito ka? Sige, din yung service mo. Ay, yung setter mo. Dito ka dapat. Baliktad kayo. Balik tayo after, ah. Outside yan. Hey! Kalma tayo. Kalma. Diba, okay ka lang? Oh, kalma tayo. Hey! Service, Demay. Sana? Doon ka. Nice one. Bye. Ay! Okay, mapat sa isa tayo. Bye. Kunin mo. Okay. Kisses. Bye. Hey! Hey, BBB! Season 7! Palit tayo. Palit tayo, ah. Kalma. Ako, dito ako. Hindi, ka lang. Hey, BBB! Season 7! Baby. Kuha. Sige lang. Pwesto kagad tayo. Okay, mabilis eh. Okay, tatlo lang yan, ah. Tatlo lang. Get. Bala. Umaangat ulit yung paa mo. Hindi ka tinitira si Heaven. Ikaw yung tinihitira. Atras ka na lang. Tama, yan. Yan. Sorry. Enjoy tayo, guys. Sige.
Stop. Timay, kasunod. Ate Mai. Pwesto. Kunin mo. Kunin mo, Ate Mai. Wala yan. Sige, go! Tara, time out na. Nice one. Nice one, Cap. Kapatid ko yan. Tubig, tubig. Huwag malamig. Lamig talaga. Malamig Kalma lang is tayo, cold. kalma. Huwag tayong ma-overwhelmed, ha? Huwag tayong ma-overwhelmed. Dapat tuloy-tuloy lang tayo. Nice one. Nice one. Nice one. Nice one. Walang kampante, ha? Bola Walang natin, kampante. eh. Bal, sa'yo lagi din. May kahit mo yan, tiwala ko na. Ganyan na. Nakalisin ka naman eh. First ball. Basta dito ka. Dito, ganyan ka talaga. Bend ka.